Aja zimiksho hi ishiwui Bible thāda Sunday li ishina matuikakā kaji hili Proverbs chi horchakta kachang jina. Last Sunday chi ithumna Psalms maramli matui. Ithumna Psalms da hāngkhaleoda Davidli phaningung. Proverbs da hāngkhaleoda Solomonli phaningung. Psalms hili Solomonwui sarukla zanga, kha kateo kazanga. Kachungkhamei chi 70 lāng hi Davidwui eina kharāna. Proverbs hili chungkhamei hi Solomonna kapi, kha Solomon mangna makapimana. Hili thangkhamei mi khangateila zangda lei. Kala hila matailāk eina Proverbs wui lairik hili ayur ayā kachungkha lei kathālala 1 to 9 wui alung hiliya, inaomayara, inaomayara kaji, inaongalāva dala hāngpai. Inaomayara, inaongalāvali address sālaga, mirinwui khamahai, athei khamathei, success chi kali leikhala kajipa chi, chili address sālaga, thāda preigahar aniwui relationship runo, mashun makhui chukhamachuwui runo, khamang kachā runo, khongnainaowui runo, aringkashi kathai kacham kashāngnaowui runo, maram katonga hi Proverbs hili cover sāser kajina. Shilāk kahai sentence akhali, thāda shāng ithumli kakhalat mashālāk eina theivā khangasak kaji hi, thangkhamei mina tui kateonao kashinao matuilaga kachungkha tamkhui ngasak. Mathangmeina kaji ithumna kateonao kashi hāngkhuivai vang kasāngkha hāngpam jilu. Kha thāda capsule thāda, thāda content sāchakchak hailaga hāngkashok tui kaji hi, thāda akhala shimān kahai, thākahai masāla kannāser kajina. Chieina Proverbs wui haokaphok hili ithumna khayang chitharan, hi Solomon awunga, Davidwui naomayarana kakapi lairikna kajipa hi khiwui vang kapi jikhala jiakha, thangkhamei chi samphang khavai vang kakapina ji. Phap katā kaji hi leikhavai vang kakapina ji. Discipline hi leikhavai vang kakapina ji. Chi mangkhamabing, simple kasābingna mathingmei khavai vang, thangmei kahaibingna thangmeimei khavai vang kakapina kaji hi, arui chili ithumli haokaphok chapter chili, verse 1 wui eina 7 chili pātālaga ithumna kashā samphanghaira. Laga hiwui matailāk kahai Proverbs wui key verse, khamataiya, khamataiya, thāda chiwui chāpi chiya kachili lei. Kala mataimeikap chi alungthung matailāk kahai chi kachili leikhala jiakha verse 7 hili. Hiwui principle hi important sāna. Zingkum 3000 lāngkahaina, kapikahai hi. Kathālala aja rāshungda hiwui principle hi relevant masāthura kaji maleimana. Outdate sāhaira kaji maleimana. Ishāwo ishāyibingli zāsai, lui khavānaobingli zāsai, khareli matric machungranglakha, BA machungranglakha zāsai. Aja ithumwui atamli mazāmana kaji maleimana. Hiwui principle hiya mangathāluimana. Chiwui eina Alvin na khi hāngkhala jiakha, hiwui key verse, fundamental principle, hili phap makatā mi akhana, chi maningakha hili ignore sākahai mi akhana, college li, school li, university li, ojā sāda tamchitheida leiakha, a hi awui otpam miss sākahaina. Phānguikahaina kajina ana kahāngpava. Maramva semkakhui Varivarana kharinga khakha sangmilaga, moral value sangmikahai, spiritual value sangmikahai mili, hiwui principle hili mahengsangla tamchitheiakha, chikathā ojā chi animals wui trainer sāki kajina, zoo li pamki kajina, da hānga, ana kahāng chi. Chi mashunglāk kajila. Ithumwui awor, ithumwui thangkhamei, ithumwui mashun makhui, ithumwui kharing kharakli mangā khavā, athei khamathei kaji hi kachili leikhala jiakha, semkhamiya Akhava chili lei jihaoda, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline." Hili mangkhama eina thangkhameiwui maramli thāda negative einala hāng, positive einala hāng. Mangkhamana khi sā, thangkhameina khi sā, kajila hili hāngchitheimi. Atam akhali chang, ishiwui General Secretary khanar, kathar, Malay hi paoda lei aja kathā kahaila. Ojā Varengam hi mangmulāk sālumo. Mangmulāk eina zatsā kajina. Kaja, sāri masākathei maning kaji. Shepshi tui makashok maning kaji. Thāda hotel li kathā phazāra khala, yaruili kathā zangra khala, makathei maning, sanvai chonmai mangvai kathei maning. Kha awui mangkhama chi, ina awui testimony nganāhaida. Kali leikhala jiakha, Varivara mazangla, Discipline maleila okthuisā. Awui testimony na khani shingnai. Nganākha nganāngaimei, arui October rāngasakngailei leida khaleina, October lila ishi khanuithotbingli, camp li, kachungkha awui testimony share sāluiki. Chieina camp rāzangrang kaji mi leiakha, ishi speakers hi ayarwui eina rāra, akhana North East eina rāra, akhana Chennai eina sangra, kala chiwui lungli ishiwui home missionaries bingla experience matuingachonra chili testimony va awui eina shāluiki shini. Ina ashi apreiva Sister Akalili mathālāk eina awui testimony hi nganāngasakngaiwo. Chithāni kaja, Ojā Varengamwui aman kasak kaji hi mataimeikhar thukmeikharda phaptāki jida. Atam akhali Varivarali matheila zatkasā atamwui mirin chiya, anala mayāchaowa, ina awui ming panda khalei hiya, ina ming chi pannai kashengmeida phaptāpai haomo. Chieina ngarai kachā category li ithumla zangpaila. Mirin hili Varivarali makathei makhangachee, Varivarali mangashun kakhui kaji hiya mangkhamabing sāra. Laga hibing mangkhamabingwui azam aram hiya mamathāmana. Varivarawui ningkachāng makānshoklaga ringi chimo. Chieina thangkhameiwui apong hili kathara kāda khaleibingli hāngkahai chili ina repeat sāluingai pava, nana thangkhameiya mi akha sāda wisdom, that acquired sākakhui knowledge pa chi, statistic pa chi, data pa chi, hili kahai pa chi maningla, nana tamsangda khalei hina, nawui end, nana vāshung khangai hili yanglaga, nawui means chili mashunglāk eina kathāda shichinlaga, kathāda principle sālaga zatkhala kaji pa chi, hi process na wei, wisdom pa hi. Kha knowledge pava, ina thang kahāng thāda, thāda outdate sākahai knowledge ngavā kaji. Information hi makannalui chi information ngavā kaji. Kha leida khalei experience katonga, nawui thang, tamkakhui katong hi nana shichinlaga, arui nawui kharingwui alungli mathāmeikap kaji chi kathāda shokngasakkhala, nana positive sālāk eina, mashunglāk eina kathā shichinkhala kajili wisdom zangda khalei ta. Chieina hikathā wisdom wui haokaphok hi kali khalei leikhala jiakha worship li haophok kaji chi. Wisdom begins with genuine and true worship. Jiakha Varivarali miran chi nana khami, Varivarana samphangran chi nawui eina ali samphang khangasak kaji hi, leikashi khayākashiwui lungli khangachee jiakha katharing shaopaishina kaji pa maningla, kha Varivara khipākhala chi phaptālaga, awui ning phaning kala nali leida khalei relationship phaptālaga, nana leishida kahāng khanganā kaji hi nawuili leihairakha, nawuili thangkhamei lei jida. Chieina nawui mirinli nana thangmeingaiya jiakha, BA mang makupla, MA mang makupla, doctorate mang makupla, mirin hili degree chi singmamānlaga tamkakhui jingsoda thangkhamei mi akha sāki jiakha, na Varivarali worship sāphalungra. Varivarali miran miphalungra. Varivarali nana miran hi, sinā lupāli kahāng maningmana, ina kahāng pava rimeikapta. Varivarali nana miran hi kashan kachonli maningmana. Varivarava maringshimana. Khipālikha ana mapochāmana, ithumna kapona ali. Varivarana khipālikha mapomana. Kha nana Varivarali rimeikapta miki kaji khayākashi hiya, nawui wuklungna ali mayālaga pamsanglaga ali surrender sālaga, a chili nawui Proho sākhangasak hi hak mataimeikap kaji worship chi chili lei jina. Chithāda misangkahai wuklung chiwui eina kashok hāngchinghaira, lākhon hi mathālāka. Pheisā hi aman leilāka. Talent hi aman saklāka. Valuable sālāka jina. Kha chiwui sharuk pa chi nawui wuklung mamisangrang kaji, Varivarali khipākhala da acknowledge masārang kaji mi akhanala, misangkahai mi akhana kasā hi ngaraichāda sāpaiya, kha chili Varivarawui ningyāng khaung kachangkhatla maleiphalungmana. Chiwuivang eina rimeikap kaji hi na Varivarali worship kasā hi thangkhamei haophokna ji. Mamalaingasakngaimana, aja nathum hili rākā khareli. Chieina ngashunlaga nana Delhi li pamda leilakha, nana Vareshi akha sālaga nawui local church hili maleiakha, you are spiritually an orphan. Ha? Avāva makhalei marānao Vareshi masāki kajina. Chinaongarā makhaleiya Vareshi masāki kajina. Kha avāva zanglaga chinaongarā katong ngarumkhung eina kapama shimkhur hi ringphākhamei thāda manglā rinlila marānao hi shim masaimeiphalunga. Nawui ningli, ai, ningrākahai katong apam khangarupwui chotda, o, chepada phaningsālapai. Kha namang kahai tharan, nashāva makhalei tharan, nashāvā makhalei tharan, chinaongarā kapaiung kapaiva makhalei tharan, chiwui ning kateola leilui kajida, chiwui kachot lei jida. khipākha, aja hili seihā kasāli rāzangkahaiya, nathum freshers, khipākha ava avā makhaleiya marānao thāda manglārinli Delhi li mapeingasakngaimana. Tangkhul Church Delhi hina nawui vang phāmeikap kaji maningsākha, phākhamei akha phākhuilu. Kha Varivarāwui tui tamchitheilaga, aja ithumwui context li, ithumwui society wui kashok kachāng hili ngaiheolaga Varivarāwui tui hi kathāda kakhalat leingasaksi khala kaji hi board bing, chieina council, kala ithum missionaries bing zangserlaga ithumla chieina manglārinli rarsangkhavai vang ithum hotnada khaleina. Chieina Tangkhulnao akhana, Tangkhulnao akhawui culture chili pamlaga, Tangkhul tui chi matuilaga, Tangkhulwui shanvai chonvai asak avat chiwui alung chili Varivarāli khisāda kashungda makhorumpaimado. Gypsy mang hina chuirala, Korean mangna chuirala, ithum marakhali mi kaikhana khokharum hi Gypsy tuina sākha thukkhamei thai. Mi kaikhava Gypsy laa sākha worship ringphākhamei kathāla ngavā kajidi. Chi khanguiya concept na. McGavran matailāk eina India hili avāvana missionary sāsālaga, ala missionary sāsālaga, ishiwui modern wui, thāda mission wui ot hili avāva khona. Ana chukmajālui, chukmajālui jilaga, Vareshibing hi matailāk eina homogeneous unit, kachichāwui group chili, tui ngaraichā, culture ngaraichā chili, kakhalat chi phaptālaga, laa kasā tui kachiva china phaptā, tui khamatui sentence kachiva chi ngasun ngarok, hāngda khalei chi, chili comfortable sālāk eina worship kasā hi phāmeikapai kaji hi debate sāngarok kaikhana machithāmana. Ithum Vareshinaobing hi Tangkhulnao, Khongjainao, Meiteinao da makhaiki kajina. Chithāda kakhai makashungmana. Chieina ithum hi yur katonga ngarumki kajina da khangayāt mila leilui. Kha Varivarāli khokharum hi mashunga. Ithum katonga Khristawui mi sālala, nana sāda khalei katonga chi with proper understanding, phap katā eina sālu jida. Proverbs hi phap katā tamchitheikhavai vangna chi. Phap matāla tui mamatuilākalu. Phap matāla masur phaphalu. Phap matāla mashunga da mahāng phaphalu. Phap matāla mavāshai phaphalu. Phap matāla mavāleishi phaphalu. Phap matāla chang. Phap katā kaji darkar sāshilu. Nana decision akha kakhui tharan, nana commitment akha khami tharan, nana goal akha set kasā tharan, understanding, phap katā kaji hi, it is basic and foundational. Chivangna Proverbs hiya phap katā kaji chi tamchitheikhavai vangna shiwo. Chikathā phap katā chi kachiwui eina rāra? Jiakha Varivarāli khokharum hina phap katā katonga rāda. Varivarāli theikahai mina tui khamatui nganāyangra. Varivarāli theikahai mina laa kasā nganāyangra. Varivarāli theikahai mina mili sheba kasā leikashiwui maong chi yangra. Thukmeida chikhao zangli yangra. Ngateisā phalunghaoda. Maramva mirinli yangda khalei hi Varivarāwui mikyan eina khayangvai. Varivarāwui mikyan maningla miwui mikyan eina khayangvai. Miwui mikyanna pheisāli khayang, miwui mikyanna shanaoli khayang, miwui mikyanna yaronnaoli khayang, miwui mikyanna ringkashinaoli khayang, miwui mikyanna kashāngnaoli khayang. Sākachu kachungkha leikashida. Maramva chili angle chi mamashung kajila. Khiwui mikyan eina yangra jiakha, nali semkhamiya Akhava chiwui mikyan eina yangki kajina. Chili kasenga phap katā chi chili rā kajida. Chivang eina nana aja Delhi li kālaga, ithumna hili pamda khalei katamnaobing hina, mirinli i successful sāngai jiakha, Proverbs hi khiwui lairik khala jiakha hiya, a guidebook for successful living. Nana successful sālāk kahaiya mirin chi ringki jiakha, Proverbs hi pālu kaji. Laga Varivarāli nganaida zatlu kajipa hi important sālāk ko. Laga chili Proverbs li khayang tharan, arui 7 chiwui azing chili katā chitharan, inaomayara da haophok uti. Inaomayara, nashāvāna hāngkachithei chi, nali tamkachithei chi, nganā kazaklu. Nashāvana nali hāngchithei kahai chi, mamalaipaimara ko, chi nawui wonrui sālu jida, nawui garland, nawui necklace sālu, ngachālu, ngachālaga zatlu. Phaningung ngasaklu kajina. Varivarāli kathei mi, nashāva, nashāvāna seihā sāsangla chihorā kahai mi, na kala mailāka. Nashāvāna pheisāva romsangmi, nashāvana kashan kachonna ningsanglāk eina sangmi, sāla sākaola kachāng akha sākhavai vang phāhāngmilaga ningkālāk eina malung katunglāk eina airport li chiholaga tanghairakha, hāngungluilu. Eish, ishāvā, ishāva sākao kānhaire. Ishāvā nana lo mission chonla kāki jihaire. Lo ranluihaire kha. Akhava nani masāmithude jilo. Avāva, avava, Vareli kathei, angayung shukakhui, phap katā ava avāva chang. Seihā romsangmiki, seihā eina romsangmiki, na katonga chi. Chithāda nashāva nashāvāna kashung leishilāk eina nali seihā sak eina inao, cho, aphā thihaolu. Asui ngaruilu. Shimli mazākapai chi vāzāhaolu. Hili ithumda khamshon haida masākaphā chi ningkhān eina sāhaolu da nali hili chihokharā maningmate. Inao he, leida kachiho maningmakho. Mi khangatei shimkhur thāda mayanglu. Mayarnaola namang kho. Naola khanimang kho. Tharuk mingchaili akhamang katam chi na kho. Na chukmajālu, zingkum tharuk hi nawui fees miki jihaoda sāsāhaira kaji ishiwui ningli mazangthura kho. Ishan kachon kathar sangra kaji machukmajāluimakho. Hi nao he mamalailu da hāngkachakchak kahai chi, malaikahai mayarnao hi mangkhamane. Malaikahai shanao hi mangkhamane. Aja Proverbs na kahāng pava, thangkhameiya nao china avāvali mathānngasaka ji. 10 li kahāng chang. Mangkhamu nao china avavali khanangngasaka ji. Nali phaningunglaga nashāva mapikhavā atam mangva, nawui maram hāngkhaleoda malung tuktuk eina khi kashong phungungluira do da kaphaningmi mangva. Laga nana ningli na lāka da phaning ji. Na thangmeithui, na ngathumthei, nava smart sāi da phaning ji. Laga Proverbs ma Bible na kahāngva, chikathā mi chiya mangkhamu yaronnaone, ngalānaone jide. Chieina Proverb li hāngda khalei pava, mirinli successful sālāk eina ringki kaji mibing chiya, number one li, Varivarali worship sāya, Varivarali honor miya. Kakhaneli, chikathā mayarnao shanao chiya, ava avāli azak thei, ava avāli leishiya kajine. Chieina hili rāzangkahai nathum katongali, ithum church li kachungkha remind sāhaire. Tanglila kachungkha remind sāhaire. Ithumwui shimkhurbing, Tangkhulnao, lansinli, economically, ithum backward sāsālala, apong kachungkhali lairik mathemna thuda, ithum ringkashi thai kacham leisālala, ithum hi relationship li matailāk eina family relationship li shāngkhangasak hi phāiwo hi. Hi pheisā kachungkha kating ot maningmane. Hi Varivara eina samkaphang, khalem eina samkaphang otte. Hiwui lungli avavāwui role leisālala, naongarā ithumbingwui matailāk kahaiya sokhami shongfali zatda khalei naongarābingva, ava avāwui kachot kachāng theida, ava avāwui akhon chi shālaga, ava avāwui chara katā chi mitmi kathei shanao mayarnao sāphalungki. Vangna sāpaiakha, nashāvali, nashāvāli, marak marakli, khapao hānghāng jilu, kaho ung hong jilu. Athang ina kahāng kahai Ojā Varengam-na, Gurgaon li awui testimony tāsā, share tāsāhaora jiakha, ava rarkahaiya rā Imphal li pamkahai chili, phone sāungli shāva, aja ngachin ina testimony share sāra kho. Nawui maramlila ina hāngra kho. Nana ili leikashiwui maram chi ina hāngra kho da avali share masāranglaga hāngung kajide. Otsak kachivali anao mati leikahaina, preiva leikahaina. Kha thālala avawui aman kasak chi, avāvawui aman kasak chi phaningunglaga, Varivarali theikahai mayarnaowui acham chi chithāi. Kha ithum kaikhava chang, arui i mangasheiakha, arui i thohaiakha, arui i lumlaoda leiakha, ishāvawui kachot, ishāvāwui kakhanang matheimilāk kaji, sensitive masālāk kaji, concern maleilāk kaji, nana kachikathā shimkhur semkasāni do, kachikathā nao ruikasāni do. Varivarana ithumwui society li haklāk eina sokhami akha chiya, phap katāwui alungli mashit manolaga, avavāna naongarāli leishi, naongarāna avavāli khayāshi kahāng nganālaga kapam kaji hi Varivarawui thangkhameiwui design akha de. Chiwui vang eina hili rāzangkahaina, BA pass sālaga langso thuihaipaishinei, MA pass sālaga langso haipaishinei, JNU li, DU li, MPhil wui admission samphanghaire, ara doctorate kuphaire jiakha, na langso thuihaipaishinei. Nawui doctorate chi, nashāvāwui leikashi, nashāvāwui phap katāli mangathalāklu. Chili hāngsanghailaga, shepshi tuinao eina khayamhailaga, machap khami chi masālākalu. Hili mangkhamu hoi Bible na. Kha khanuithot kachungkhana hili thangkhamei hoi. Shimli eina tangda ithum avawui tui, avāwui tui, malai kharekli khayākha kasā chang. Hili church li makāleikhala ina ngasotnao akha maringphā masālu, nawui maramli hāngkahai china kasākha. Thupili ung jila i, Delhi wui eina yaronao akha ngasolaga, aram khu mahānglu kaji chang marnaora. Aramva tālāk singda, kayākha tākhala jina nathum theiluihaora jila mahāng katālāka. Laga thangthor ngana, yarui katonga jeep li kālaga, shepshi tui eina haophoklaga shepshi tuili vātang jila. Khipāna nganākhala matheimana. Chili sound box kapamkhongbingna nganā mathei. Avāva khikha phap matā chi. Kha awui ningli ningyāng ungna sila. Ara hi shepshi tui matui chi haira te. Te ina hāngda khalei pava, shepshi tui khamatui hi maphāmana kaji maningmana. Kha nawui shepshi tui matui kathei, nawui pol science tamkhui kathei, nawui science ateknao tamkakhui, nawui English nao, history nao kateo tamkakhui china, ithumwui khangachā katonga chi ngaleili chifuhailaga, chili kanai kachamla khanganingli akachang eina da maphaninglu kajina ina kahāng. Nashāvāwui tui, nashāvā ram, nashāvā ram, nawui culture, iwui culture, Varivarana semkhamina. Hi ithumna refine sāmamānlaga leida khalei okathuiwui culture bingli, Vareshi sāhaoda Tangkhulwui kashak kazā hina, shanvai chanvai hina, chānhan lāhan atsam aram hina, mi khangateibingna yanglaga kahao ngasakki jite. Ithumna ayarli lairik tamlaga, atam atamwui ipreiva inina shepshinaobingli shimli horālaga seihā sāngarumlaga, ithumwui kashak kazā chi hāngmi. Athumwuili vāphazākha 20 minutes li fix sāmi kajina athumva. Khamakuili kahai chang phat, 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 napsarailaga ne, chikha thāda china lunch, dinner sākahai tila. Ithumwuiva, mangmut sat eina pung 3 hāngpamki shin. Kathāla chiwui chang khanāwui lungli, ithum hospitality athumli extend sāda khalei chi, amathikli PhD athum. Ya, nathumwui hiya, nathumwui da. Ithumwuili leida khalei khamathā culture kachungkha lei kajite. Hi, ithumna khangateina tamkhuilaga, ha? Ina khayāshingilāk kahai, leishilāk kahai, Awolong hili. Eh, Rishang, nganāpaila? Ha? Naoshinao teona, ai, mathānmi. Nganāpaila? Shepshi vang nganāpaila kajila. Uncle jihai manganāngai lumra athumva. Aunty jihai, an nawui aunty la jiura uncle. Aming eina thāda hānglu. Avāvali thāda anaona, "Hey, Joseph," jiwo. Thukhakna jite. "Oh, Benjamin," jiwui zat chang. Laga avāvana khikha mangang jite. Kha ithumwuiliya, mingpho akha china, khararna, khanganuina, alungna kaji, khukahai khui leiluide. Kathālala, acheiwui eina, ameiwui eina, achonwui eina, ya, apānaowui eina, acharuwui eina, generally, ojā, khayākashi chiwo. Mamathānamala. Hikathā thā hi kachin shok. Nali vākakhui nashāva chi, chikathā culture li rarkasang. Chieina Delhi li pamlaga chang, avāvali mangashunlākthumana, masālākmana kaji hi, manganāngailākmako pastor akha sāda. Ha? As, ishāva khanang sāda lei chi, ishi sakda lei chi, ishi ringphāda lei, Varivarali masotmikhavai maram leida lei, ishāvāwui promotion wui vang, chānjamwui tuina. Ishāvāwui otpam katharwui vang, chānjamwui tuina. Kashok kachang theiphalungra. Hili pamlaga nawui angayung chili ngashunshonlu kaji hi Proverbs na chang, hi mathālāk eina encourage sāko. Chieina iramnaobing hili rāda success sāhaoki kajibing, officer sāhaoki kajibing, Varivarana hakmahālāk eina shichinki kajibing, na apong akhali chuilāk eina kailaga, hili nana ignore sāhaiakha, na thangkhamei mi maningmako. Chieina Proverbs wui lairikli athangla panmihaira. Ithum hili kharā hi khiwui vang kharāna jido. Tang? Atachan makhalei, goal makhalei, purpose makhalei mi hi shimānkahai mina shimo. Shimānkahai mina. Mi kaikhava lairik tamra da kālaga zingkum 3 pamlaga, khi sākhavai kapamla matheilui jingva jide. Haokaphokli lairik tamra da kakāna. Kha zingkum 3 kapamkahai thili, khi sākapamla chang da phap matālui ji. Thangthangwui sākhangai, sākhangai chili ngahom zatlaga, continuity la maleiluithumo. Katamwui ringkaphāla maleiluithu. Tamkhavai chance eina tangda shimānhailaga, thākha khi sāki da kapam jiakha, zākhavai vang maram maningla, pikhavai vang maram maningla, mili hapkhanokhavai vang maram maningla, maram maleilui kaji yaron ngalā lei kaji ko. Chiwui vang aja tharlāk eina kāda khalei nathumliya, rilāk eina warning khamina. Na hili khi kākasāni da khangahān tharan chang, lairik katam kakāna jiakha, thākha lairik kaji hina athang tao Mayonmi kahāngda, nawui priority chi ko. Lairik hi khili hokhala kaji theilu. Laga lairik katonga mapāsālu, mapārarmana. Nana kapangkahai course wui lairik akachang chi kachikhala kajipa chi theikazaklu. Chi maningakha magazine kapāli, yang, newspaper kapāli, pāphalungrarla chi. Kachimang pāpam thuihaoda, nawui course li fail sāluihaipai chila chang. Information khuikhavai cinema hall mangli vāthuihaiakha, khi sāsikhala internet li pam, khi sāsi knowledge phā kajina jihaira kachang. Chimangli pamthuihairakha, akachang amung tāmade. Paper achernao akha hi, kayānao pāng mayāri khalila pā sāphangā khami lei. Purpose chi theilaga aloakha, maram chiwui vang sāphangā mi. Sāphangā khami hi, apak maku mi akhali, kathā shinra kamathei mi akhali miakha chang, newspaper yorkhavaili khuivālaga lupā khani makhaina ayorhaowa jila. Ithumwui mirin hili, nawui purpose chi matheithurakha, nana khili singra, khi phāra, khi lora, khipāli ngahānra, ngasunra kaji phap matāthumade. Lairik katamnaona da pammakha mina nawui maramli, Singzaron chi khipā do china katamnaona da hāngtheingasaklu, namangna maningmana. Mina leisāda hāngngasaklu. Maram katamnaoli katamnao da theiki kajina. Ithumwui mi kachungkha hi katamnao sāra da kālaga, fashion wui parade li akachang sāda zatkhangai mi ngavā. Ana ringphāmeithui kaji hiya, sari kathar ngavailaga church rākā chi, hi ringphālāk. Sari kathar, tharmeikap chi ngavaikhuilumlaga mall li khavā chi ringphālāk kaji. Kayāng leide. Awui thāda ringkaphā kaji hi, katamnao akha sālaga khayakmeikap kaji hi, sari pair kachungkha makhalei hi maningmana. Sari masākathei hi khayakmeikap kaji maningmana, katamnaobing vang. Katamnao akha sālaga khayakmeikap kaji hi pheisā makasing hi maningmana. Katamnao akha sālaga khayakmeikap kaji hi lairik makatam, lairik makapā, laga katamnao akha sāda fail sākahai hi khayakmeikap kaji. Ithumwui ngachaili pamda khalei Doctor Yaruingam hi, Patkailiwui classmate. Laga atam akhali staff wui quarter li, ala Ojā Sudevwuili la nang pam che. Khipā do, pam. I Joseph ining yur pamlaga khongnai sāda pam chin. BA tamkajila. Laga Meiteiwui laokha khan kharang chi mathei. Shimli chi, chingvaila pam chi. Laga chang, Imphal wui eina yamkok chi khuilaga, chatam ayarli pamhaoda ana hānghaomo. Sam chi chang, yamkok chili, laokha chi neihailaga, sam chi ham chi de. Nathum sāni cha kaikha katong, nathum katong maningmana. Nathum kaikha sāni kaja. Apai thiya kharing shido, lairik tammi cha, thao. Iramli naomei singla sāung renghaora, ngalā unghuihaora da. Ithum mathāda zatthui papālihaora de. Avāvali nun ngahānlaga, ayarla kongraowui sang, chonthangli sang, last week la sang, aja katharnao rāsāraira, miva hapta haptawui kachāng kachāngwui ngacheida lei, khayak kapeida, iya thāda correspondence na sāhaokane, maram sari vātnaira da kaikha pamthuingai papaora de. Maram pa chi hina ina hāngpa. Kha aja Doctor Yaruingam hi head of the department de hili, African Studies wui, Delhi University li, ali ngahānningra. Lairik tamlaga laokha khangavai khayakmeikapla da ngahān. Ava malaila malaihaira ra jipa chi. Arui atamva laokha china katom kāmila ringphā atam rākahaila. Ithum kachungkha hi sarili marna conscious sāi. Masāsei kaji maningmana, important, decent sāphungra, presentable sāphungra. Kha sari sākhavai Delhi li kakā maningmana sai. Nashāva nashāvāwui pheisā saklāk eina atar kakhui kaikha hi, lairik roluno jiakha, lairikli khalo pāliya, sari khaloli chang chungmeida changthuikahai ngavā jila. Iya hiya Proverbs pākha hiya mashunglāka da mathei makho. Proverbs li pākazang nawui virtue chi mataimeikha chila alungwui hi, nawui quality chi. Ayarwui sākhamathā pa hi maningmana, alungwui pa hina. Chieina hi leida khaleiya, nathum priorities, priorities mamalailāklu, kha thang naomayarana hāngkahai chi mashunglāka. Na lairik tamlala, Varivarāwui seba kasāna. Nana ot sāla Varivarāwui seba kasāna. Kasāsā stage kachivali Varivarāli maherpaila. Kha chi makhaning chiya, lairik chi important sālāka jina. Chili mangāli khangatei marāluipaimada. Chieina, nawui priority theilaga kharing kajipa hi, iya nathumli thangkhamei ngalānao sāngasakngai, yaronnao sāngasakngai da kahāng ko. Chieina Proverbs na hāngda chang, hikathā Delhi city apam mangli maningla, zingkum 30wui mangāli leikasā yaron ngalābing, naomayara, naongalāva hokapaibingli, avāvana instruct sākachakchak kaji hi. Hey, khayornao, yang, phokaphānaowui shim hi chikhurna jimo. Chikhurna jida. Inao, chili mavālu. Awui morchaili khuiru longa jida. Shanao morchaili khuiru longa jimo. Ana khamatui tui hi manuinap hailaga shimlāka jida. Kha mayarnao morchaili khi long da kaikhana ngahānlui jila. Athum nangda seinu longa ji. Mashungkha mamashungla matheimikha. Chiwui vang eina nathum, yaronnaobing, ngalānaobing, hikathā chikili pamlaga, seinu makahaonalu. Khuiru makahaonalu. Kachikha dukanwui khuiru phasā phākhavai pa chi maningla. Proverbs li hāngda khalei, hikathā shanaowui tengkakui hi tangmangda yup jihairaka ava mathing unga jimo. Laga ana shongfali thānlaga shurkazatnaowui veikhurli nganinglaga chang, ana sākharikrik hailaga, ning mazangla, purpose maleila, priority maleila, thāda sharok chili ngahei tārāda khalei yaronnaobing chili, ana shimshi eina kayapkhuilaga thānkahai chiya, mukvā kaha kusālei sāhaoda thānthuikahai thai cho. Shurthui chi, kathi shimli vāhaoki shila. Chieina awui shim hi chikhurna da hāngkashi da. Varena lumashanmida, chikathā chikhur kachungkha ishi church li mazangkashi da. Kha city wui lungliya, nana maningngasarkha, hili church akha hiya kateonao mang da, makakā chungmeida khaleina. Varivarali katheiya kateonao mang da, makathei chungmeida khaleina. Laga nali chili expose sāda khaleila. Chiwui eina maningngasarkha chang, amik khamathāthā kachungkha lei shi da. Mikphung khamathāthā kachungkha lei. Aphei thei khamathā kachungkha leilei da. Akhai sāngkazar kachungkha leida khaleina. Akhung charsi kahai manaktak kahai kachungkha leida khaleina. Na ningngasarki kajina. Ithumwui mirinli, Proverbs na kahāngva, anaomayarali stress sālui, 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 sāluilaga inao, inao, o inao, ina pharākakhui inao, nashāvā naopam eina kashok inao, hi phaningunglu. Nawui mirin chi, nawui yāng chi, nawui atam chi, nawui kuingatok chi, shanaoli masāpharānhailu jiakha, shanao hi maphāmala. Sāpharānkhavai vang pharākatāli kahāngla maningmana. Ning makazanga, purpose makhaleiya, kharing kharakwui maram makathei shanaoli hāngda khaleina hi. Laga hikathā mili khipāna ngayur, purpose makhalei mayarnaobingna ngayurki kajina. Purpose leilala, ning sānglāk eina machuk machukakha makhalei thāda vāthuihaowa kajina. Chiwui vang eina ithumli Proverbs na hāngda khalei pava, chi na ningngasarlākki kajina inao kaji. Chiwui vang eina Delhi li hi relevant sālāka. Athang Taomayonmina kahāng chi, nawui relationship, lairikli relationship, Varivarali relationship, chili ina kahāng nashāvāli, nashāvali relationship khalei, nawui ngasotnaowui relationship matailāka. Relationship khanguili vāzangkahai, lairik kathem mathemlui kajingvai. Lairik mathemna sālaga relationship khamathāli vāzanglaga, thaklāk eina shine sālaga sharpen sā kashokngavai. Nawui ngasotnao circle hi important sāi kaji hi Varivarana hāng kajina. Ngasotnao darkar sāi kaji nana phākakhui maningmana. Varivarana ngasotnao darkar sāi jihaoda level kachivali ngasotnao haimi kajina. Kha na thangmeira li, nawui ngasotnao kakapangli kapangmuihaiakha, nawui ngasotnao kakapang china nali hurt sāi, nali harm sāi jimo, nali sāchingasak ji. Nana kapangkakhui ngasotnao chili na phei mangaphokalu. Nana kapangkakhui ngasotnao china nali lairik katamli maningsang ngasakmana chi mashok ngasakalu. Nali pangkakhui ngasotnao hila nali khamathang khamarangli thanthuihaowa chi mashok ngasakalu, thangmeilu kajina hili. Hi kachungkha khamatui kashā hina maningmada. Khuisanglaga kasābing chi thangkhameibing dala. Chieina nawui relationship hili matailāk eina, arui hāngkahai mayarnaola, shanaola, opposite sex li lairik tamlakhava chang, ithumwui church wui lungli opinion kateoteo ngatei. Kha iwui opinion va chāla china, aruila china. Ithum perfect maningmana. Leida khalei khararnaobing hi relationship wui maram chāngamnala akha shida camp li hāngfure. Kha thāda awui ming kachungkha panhaira kha, thāda unglui, unglui kashina. Relationship hi sāpaini chi chang. Shanao, kakashunga shanaoliya yaronnaona ngahānkai serde. La awui kakashung hili, yaronnao khipākhali khala khangui mikrak eina raklaga, ngateida maphaning ngasaklāk kashina. Kha ali yaronnaona yanga yangka kashina. Chāna samphangni cha, mayāni cha, huingai khuingai kashina. Khava, machi phāphā kashina. Samphang phāphā machimana. Kha mina chipat khavaila machipatrar kajila. Kakashunga shanao hiva, akachanga shanaobing hi. Laga awui dealing li, mayarnao akhanala, yo, thāva ili ngahānngai chaite, da phaning. Laga henure jiakha, maningmana da phap tāngasak. Katongana thāda, ali khangayur khangahān samphang ngahānngai serde. Iya chang, nashim mapan rāngranglakhava, mi katongana leishiranu. Mi katongana ngahānkairanu. Mayarnaola chithā papamma. Mili ngachon kathei, ngachang kakā, miwui vang phaningmi kathei, hikathā yaronnaoli mangayurngai, mangahānngai ngalānao ngavāla. Hikathā yangser shinda. Kha chiwui vang eina da, wuklung khalanlaga, akhali kateonao yaomihai, akhali kateo masikmihai, masikmihailaga, aphar kateo phunglaga zatki kaji maningmada. Wuklung akhamangda. Lairik tamlakhava sāpai kha, iya aruila kharela kahāng chi, leikashi maleilu jina. Hi hāngkha nathum kaikhava lecture manganāngailuimarava. Lecture nganāsida kha, kha leikashi maleilu chiluihaira. Chi iwui dream na, kaji yaronnao kaikha zangda leira. Kaikhava, iya, ojā nawui huinaira, iya, kachāng akha pamla leikashi leiluihaira, chi leisā. Kashap eina tangda. Ina kahāng hi, thāda extreme sānaidala maphaninglu. Ina chuk, machuklui, machuklui, extreme maninglākmana. Laga hi conservative sānai machilu. Ina kahāng hi nashāvana nganāsāni chang. Nawui vang eina ana amen, amen jipamda leira de. Nashāvāni cha, hāngfulu, ojā hāngfulu jira de. Khiwuivang nali leishihaokida. Chieina nana akashida leikashinao leikahai hi chang, nana kayākha ning machinglapai. Ai, iya, ina sāra jiakha thāda sāhaowa. Masāmara jiakha masāmana da kahāng yaronnao vāna. Ai, ina sāra jiakha iya thāda vākahaina. Mavāmara, mavāluimana. Kha leikashiwui pongli chang, masāmara jilaga thāda kongli zanghao. Sāra jilaga akhapa chi masāla chi shong thāda vāthuihai, vāthuihai chai. Leikashi kaji hi exclusive sālāk eina, possessive sālāk kahai position chili shim mapan rānranglaga mavālu. Nashāvala nashāvāla chotvai. Maramva leikashinao leihaiakha, chākap akhamang mamangluipaimada. Khaniva mangphalungki shaola. Maningmala? Metro bharava khaniwui shokphalungki shaola. Phanit phanaovakha mi khaniwui bharava nana phunga jinava. Laga maleimana chipai shonrala. Nava ili leishi, leishila aja rāshungda chocolate akhala mami. Laga ngalānaowui pāli vākha hoksā hāngmimarao, harsā hāngmimarao. Ithum hi expectation la leingarok haowa. Chieina nawui concentration power hi distraction va khalei phalung haoda. Hāngphāphā kaji maningmana. Da aja nali yanglaga, na hi lairik katamnao ngaruika, ngalā kahuinao ngaruikhala jiakha, kaikhava ngalā huikida Delhili kakā thā. Chi mamashungmana. Chi nawui mirinla shimān, mi akhawui mirinla shimānda. Chieina saklāk eina seihā sālaga, Jo Varivara, nana hi iwuina da miakha, iya shim pānhaora kajiwui preparedness hi maleiranglakha makhalā phāphālu kajipa hi, hi khararnao, ithumna thāda chānjam hili yanglaga, thāda advice kasāna. Chieina apong akhali Proverbs na kahāng chi, khipāna amik hung, Khipāwui amikli ashee zang, khipāna malungvāt, khipāna nganang khangachaili zanglaga ngamu, khipāwui apāng chi ngahak, khipāwui ning chi pungapa, khipāna phaklāngli vāngashitlaga makhangashei ngavā. Khangva, cham khamangbing chine. Cham hi hunghailakha mayangluilu chi proverb li kahāngva. Who has the woes? Kakhanang ringkashi chi khipāwui leikhala jine ana hāng. Chamsamli mangvai apamli vālaga, cocktail, cham akha eina akha chi manatlaga, mangkaphā chili makahaonaolu. Chithākha nawui ning chi blurred sāhaowe. Chukhamachu chi mangatarluimane. Aphei chi mangatarluimane. Laga na chi ngayili pi thāda, ngayina ngaphao kalala, nali khikhikna rāshilala, mangasheiluimakho da na hāngthuihaowe. Laga akatangli kali vā, kathili vāe. Cham mangtheilāk kahai kaji iya matheirang. Mangtheilāk kahai jiakha mi kaina, ai, ava mangtheilāk, khamalip kaho mavām. Ana cham manghailaga hor chakchak, Honda va cham manghaiakha mathingmei. Kaiva cham manglaga mathingkhameibing hiya, hennālaga thihaokibing hi. Hiya cham chi kateo heirolaga kateo mathingung. Machuk machurarluila. Machuk machur, chieina chamna heirolaga kateokha mathingungki kajina ava. Mathing kachang kaji maningmane. Kha cham mangtheilāk sālala, maliphaowe thāda. Mangtheilāk sālala, henhaowe. Chieina ithumbingli, Ecclesiastes li maningmala, anything that is extreme is evil. Maphāmane. Nali extreme li khuivā kapai katonga hi maphāmane. Vang eina aja atam hili, ithumna cham mamanglu jiakha, ithumwui church wui lunglila, ai, manganāngaimane kaji ngavai. Ili da direct hānglāke ta. Kha manganāngaila iya hāngngai jila. Ana manganāngaimada iya mangra jila mangthihaoranu. Kha mamangrang kaji nawui vangva, hili safety lei jila. Nali kankhuiki kaji lei jite. Chieina itao, mangthei kaji title li masamphangla aning khan. Iya ripatne, iya mamangtheimane, iya hi sāchu phokluiakha, iwui vang kashimānne da nganingthui shukshuk haolu. Hi Tangkhulnao mangna kahāng maningkho. Ithumli mangkhamei shepshinaona hāng jila. Tara mamangla ithumva beer mang mangngai da kahāngbing hi, athum khalatta athumwui testimony hāngkashok lei jite. Thāda kahāngne, thāda kahāngne. Cham chi chamlāke. Henkahai kaji hi, henpai ot chiya masāsilu kajipa hi, nathum katongali hāngchiphunngai. Laga khanaowali, hili hāngda khaleipava chang, nana ngasotnao sāki kaji khamataiya chi discipline li sālu jiko. Athang 7 chili chang, mangkhamu mi hi chang, wisdom maningchāng. Discipline wui ot hi mangkhamubing hi maningchāng jila. Ithum kachungkhawui potential hi peida develop makasā hi discipline makhalei vangna, makathemwui vang maningmana. Masākathei, machuk machuk kharar vang maning, kha discipline makhalei vangna. Chiwui vang eina Proverbs na hāngda, ina yaothui vālaga chang, yāmgui akhali akān kajina. Laga yāmgui chi ngachang makakānawui ngasā sālamo. Kathāda thei jiakha, kasat mang kharsai apam chili, kaho mang kharsai. Chieina ina akatangali, awui mirin, awui yāmgui chi vāyanglaga, ina hithāda phaningkhui da ana hānga. I applied my heart to what I observed and learned a lesson from what I saw. A little sleep, a little slumber, a little folding of hands to rest, and poverty will come to you like bandit, and scarcity like an armed man. Nana ringkashi khavāt chi theingaikha chang, apāng chi kureilaga chieina kasā kapam fulu. Kasāna kapikhui fulu. Khare period chi miss sāi fulu. Kakhanila miss laga afternoon wui chi anang kathāda ringphā fulu. Laga khanaopali exam sāhaora afternoon chila miss sāsā jilu. Chithākha chang, kachei khaishinglaga ringkashina nali yongrāla rākuinamhaowa jite. Ngachang makakā, discipline makhalei kaji hina, ara mangā shong, chapter 4, 5 shong ungyangakha ana hāngda, ya, shimānhaoki kajiwui amarei chili, brim chili rākhanganing tharan ina phaningkhuihaira. Ishāvāna kahāng manganāngaisāmana. Ishāvāna kahāng manganāngaisāmana. Khararnaowui tamkachithei mahengsangsamana. Kha aja, I am ruined. Shimānhaira. Aja shimānhaira. Chieina hiwui value aja thei. Ya, aja testimony chi khipākha maphungla unglu. Athang hili shokahai nathum khipākha lairik tamra da kālaga, lairik matamla mahanungailu, lairik matamla mapamlu. Hili lairik tamra da rālaga, avāvali ngashit kachakchakla rālaga, avāva khanang khavai masālākalu, avāvali makapik machipatlākalu, avāvali thāda matheikhami masālākalu, ngashun sonki kaji kho. Laga na hili pamda leilakha, na ngasotnao kapang kachakchaklu, nawui lansin ningser tharāshilu, maramva ithumva ringkashi ramnaobing kho, chiwui vang eina ningserlāk eina shichinki kajiwui vang ithum shichinlu kho. Laga ithumwui mirinli khamang kachā aja thotwui khonkashi hi, hi azak akha kho, ishiwui Tangkhulnaobingwui vang. Chiwui eina ithum thāda chāling thāda, khuiruli chālingna apulaga akha leihaiakha, chāling kathi hi chālingna sakta makhuimana. Chāling akhawui kuili kānhailuilaga chili thisang, akha kuilaga kashimli chāling hi zang atang eina thi kajida. Chithā kamhai. Ithumwui Manipurli leida khalei khanuithot kachung hi kashim makhuiru chili ngahomzatlaga chāling thāda khup khup eina pikasang hili mazang phalungmara jihairakha. Leikashiyabing, ning ngasālākra kho. Nana kapam shim pharā apam chili, katamnaobing kathānbingli, chāmmanglaga ngamuda, kharā khamilu da maholāklu, khayaklāka chi. Mayangnaobingna lawainaobing, avāvana matamkashebing, ngayā azak makathei, ngashunwui kahor makhamachutbing da magahar ngasaklākalu. Vaishilāka hi. Aja ithumwui khikhabingna, nathumwui khararnao amei achon ngarāna pamda khalei shim kaikhaliya, mayangnao ithumli ningchānglākda, ithumwui mi tharhaomo, samthaomo. Laga chiwuitungli kaikhava, kasak kachā acham aram, kapi kapam atam chāhaoda, athum naongarābingli eina tangda yanglaga, chithā ngasakngaishila. Iwui shim akhava, hostel wui akhava pa chi, nao khani engineer, akha ot sālei paiso pa hi mailemnaida. Avana rālaga rāhāngluisa, otpam akha milu, counseling milu, nawuili thāda khalem eina ot sāngasak, kayākhashi rāhāngdo. Ithum pung rā chieina rāsālala, respect akhava leishida. Ithum chi command sāsera kho. Laga aja nana Delhi leida khalei Tangkhulnaowui group li rāzanglaga, na rākazangwui vang eina, hey, lairik katam kasui kateokha maikhayā chi samphangsei. Laga nana khalei college li mathang sāda khangateibing vang shongfala kha chikāmilu. Laga nana ojā zang sākahai tharan khangateibingna khangachon samphang chi, thangtao mayonmi long chi, kachungkha ngachonna ithumbingli ringphāna la athum leikasā chi. Chānjamwuina athang testimony share kasā kathāda. Na rākazang hi ithum vang sokhami sāngasakngai. Iwui message hi i ngachang kupkahaina. Kha ina athang hili rākahai katonga vang seihā sāmi chila, kha ara specific sālāk eina, choice eina, ai, iwui vang seihā sāmingasakngai kajibing chiwui vang, akha chida shumeida i seihā sāmingai chi. Laga hibing hina, nawui ningli, ili hili khuikharā hi, Varivarāwui kaphaning wuklungli i kharāna da shitsangai. Ishāva ishāvā shānghaoda sāpharān khavaiwui vang, khanuithot sāhaoda lumlao khavai vang kharā maningmana. I lairik tamki da kharāna. Hili kasui kachungkha lei kaji hāngmihaira, i phaptai. I ning khangaserwui mirinli ringngai. Varivarāli ngashiklaga Varivarāna iwui sharukna da yarmikahai hi, i mapung phālāk eina develop sālaga, iwui vang eina Varivarāwui wungram reisang ngasakngai. Iwui mirinli shimān ngasakki kaji kasak kachā chi i machāmara. Iwui mirinli shimān ngasakki kaji ngasotnao relationship chi i makahaomara. Kha Varivarāli yanglaga, Delhi li ina pamlaga awui alung hili ina zangtāki kaji iwui lui hili Varivarāna somilākranu. Athei matheilaga success sāda mayāda i shimli hanungngaiya da phaninglaga, chi hanung khavai vang hāngtākahaiwui kaphābing hi i commitment khuilaga, Delhi li pamvāra kajibing chiwui vang special sālāk eina chiwui commitment chili seihā eina seal sāmiki. Da seihā masāranglaga, marakhali mik pilaga nganingsa da kahāng khavai kha aja machithāla. Ithum mik rakta leilaga, kachikathāna ma ojā, i kachangkhat successful life chi lingngai. Kala Varivarāwui tui hili ngashunlaga, Varivarāna ngashunlaga i okthuivāngai. Varivarāna somida iwui wortamli athei matheingasakngaiya. Varivarāwui ming tekmateingasakranu da commitment khuikhangai. Hang? Mikumona khangazan leira kathālala arui atam hili commitment khuikhangai. Yaron ngalā kathara fresher zangda leikha iya, John nawui khalei pamli nganingkāla ina seihā sāmiki. Nganingsālu da. Miwui akui yanglaga manganingpaimako. Ina hāngda khalei serious sālāk eina sokhami atam sāngasaksi yo. Nana Varivarali pamsanglaga hithāki kaji Varivarana chithāranu chi ngasaksa kajina. Nathum kaikhaya, aish, iya tam matam kida kharāna kachichang chi iya mararki shaida. Thāda success masāla masāranu kajila. Nathum kachungkha nganingkāda lei. Khangatei. Seihā sāhaosa thākha, Varivarali seihā sāsa. Varivaranava ning katonga Varivarana. Ithumwui khangachān ning makatong nana thei. Ithum akhama vang khikha mangashitrarmana. Kha nawui ning katong chili chihānlaga, nawui makhangachei leikashi chili chihānlaga, nawui mangāli arui ithumna nganingkāda khalei hiya, nawui sokhami chi kahaowa kajina Varivara. Delhi hili iwui mirin hi masāshimānhaila, iwui focus hi mashimānla, nana sāngasakkhangai, rāshokngasakngai mirin chi rāshokpai khavaiwui vang nali ngayurlaga zatga. Ning khangaser thangkhamei mirin chi ithum avāva hili nana kasangmilāklu. Iwui khangachān wuklung hi eina Proho nali pamsanglaga, ningli khukti zangda aja yarui mangāli mikasang kaji hili, Proho nana sāchimilaga, ina wortam hi kakup tharan, nali yangunglaga zimiksho hi vang ningkashi mingai, masot mingai. Varivarana ngayurmida lei kajiwui ningkhalum chi thangkachida ithum avāvawui sharuk ngasā ngasakmilu. Nawui naongalāvali nana machutmilu. Naomayarali machutmilu. Nali chihānda shitkasangwui vang eina, ya, i Proholi misangga, ya, awui ningkachāng chi shurga kaji hi Proho Varivara mamaishi ngasakmilākalu Proho. Ngakheikhang eina Varivara nana sokhami chi athummang maningla mibingnala machutranu. Zimiksho hili Varivarana seal sāmikahai, somikahai atam ngasā ngasakmilāklu. Rārāda khaleiya awui pamki kaji mapeiranglakha eina tangda Proho nana ngayurmilu. Kala nawui ming chi chuilāk eina awui mirin hina khangkāranu da ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingli shitkasang kala ningkashi eina ngasoda seihā sāda kapona. Amen. Pammisal.